bafowethu ngiyajabula bakumsweli ukuthi kube namadoda afana nani akwazi ukuthi mangabe ethe afuna ukwenza into abekezelele noma ngabe yiphi inhlambe eqhamukayo as long ezokwenza lento ukuthi asize umuntu asuke efuna umsana sosikhathi mina ngithuke kakhulu abafowethu kwamsweli mina ngavuma bengishayela ingoma le ethi i-test call ngezohulumeni ayisasishaya kakhulu i-test call now uyazi uhulumeni i-test call now uyazi uhulumeni udaba lolu makufika langena nje ma-channel ahlukahlukene so ikukhuluma ngeqhawe nathi likhona mina-ke ngumuntu olandelayo nasikanabo angigxilile kakhulu kona so kodwa nje ngoba into ethinta isintu ngiyilandele so la sahlala ngena khona nomsweli isixoxa silibuka lolu daba lolu elathinta ubaba aylusiphathe kabi bese sithi kodwa kungenza kanjani kwanongalo sigcine sifinyelelile la siyibonile thina I'm sorry, unfortunately, baxakekile umsebenzi wesizwe kweyingxenye yesifunda fanele ngabe bala nginesiqiniseko ukuthi fanele ngabala ukuthi nje bayibophezele ukusekela umcimbi base bethumathina njengengane zabo sivele ngala bengawona lo mcimbi kuphela empeleni kukhona kusesifunde esikhungweni semfundo ephakeme sethu lapha ongoye kade sisunawo kodwa wena awuqualify ngapha ebukhosini kodwa ungaqualify la ngoba lapho uthi unamaphepha alimyo namaphepha wenzoba iduna-ke khona na menziwe angithokoze nongalo sesisebenza sakwazi ukusapota ngamakhasethi akhe aleke ngangenalo ikhasethi lakhe ngoba ngangothanda uMaskandi nami ngangathi ubhedilisha umkhathini wangidlula kodwa ubhedilisha kwami sasingawubhedishela khona ukuthi sizuze okwethu okuzuza intombi nathi manje-ke nathi sithela okuncane sinakho asikuphose sithokoza kakhulu.
namhlanje siyabona izinto ebenigijimele ekhaya, siyajabula kakhulu, siyathokoza, siyabonga. Uzwa nje saxabana nabantu abaningi kodwa emall ephethwe lenkosazana sangena, ngiyakhumbula that day sahamba naye singene izitoro zonke ngoba uyena namandla lapha mamuncanyana unamandla lapha engena zonke into ngicabanga lapha nasaphuma nemali yo-17,000 emall hamba sifake isikipha sifake imall wasekekhuphula awukafi bonga cela ukubonga nje esenzakose sesamuthi nabangafandi nabalandela abangaka emthenini cela uphakamisa ukubonga kubo bonke abathi abazalibona